Wrecsam! Wrecsam! Mae Wrecsam ar y Croeso i Mewn i'r Gôl efo Ifor Owen, Arwel Owen a fi Alun Owens. A ar ôl pythefnos o gemau fyny a lawr, roller coaster, da ni'n dechrau falle dringo'n raddol tuag at y copa. Wel, falle ddim at y copa, ond at y nod, efallai. Dwy gêm, dim gymaint o dan gwyllt yn Portsmouth ar y tachwedd y pumed, ond 1 pwynt i ddod yn ôl hefo ni, a wedyn buddigoliaeth o 1 gol i ddim yn erbyn tîm Nathan Jones. Croeso mawr iddo fo yn ôl i'r Syrcas, a 4 pwynt mewn 2 gêm i Wrecsam, codi i 30 a pethau'n dechrau edrych yn well. Beth y deimlad di ar ôl y daith i Portsmouth, Ifor? Sa'n di gallu ennill, sa'n di gallu colli. Dwi'n meddwl gath O'Brien y cyfle yna'n dol. Mae hynny'n mynd bach o arfer drwg yn fa methu'r cyfleon yma. Ond perfformiad da. Digon hapus dwi'n meddwl sut mae'n un o'r gemau yna. Jyst yn cymryd pwynt cyn dechrau dydy. Gwau pawb oedd yn ama Phil Parkinson, dwi'n meddwl ar ôl y gêm Caerdydd. Dwi'n meddwl da ni wedi chwarae, nid yn wedi cael y canlyniadau gret ers hynny. Mae pethau jyst dechrau, fel ti'n dweud, dechrau dod i'r lle. Ti'n meddwl, ti'n chwilio am faint o bwyntiau dyn ni gael 5 gêm diwetha, mae'r 5 gêm gyntaf. Mae bob dim yn greit. Dwi'n siŵr os ydy'r toriad wedi dod ar amser drwg neu amser da. Ond Ron Portsmouth greit, a Charlton hefyd. Oedden ni'n heiddi'r pwyntiau yma hefyd. Dwi'n meddwl, un cyfle gorau'r gêm ath i Lewis O'Brien, a mae o wedi colli sawl pwynt i ni, dydy, os o'n sgorio hanner rhain, fysa ni gyda ni dipyn mwy o bwyntiau. Ond mae o wedi bod yn chwarae dda yn gyffredinol. I fi, dwi'n meddwl, mae y chwaraewr gorau yn y 2 gêm oedd Arthur Okonkwo, a mae hynny'n argoeli'n dda iawn ar gyfer y dyfodol. Ond, o Portsmouth di chwarae'n dda, di roi ni dan bwysau ar ôl colli hynna'n do i Birmingham, ildio 4, lle oedd hi wastad mynd i fod yn gêm anodd. Oedd o eto, mae o fraint mynd i'r ceia yma fel Fratton Park, a teimlo'r awyrgylch yn y ceia yma a Wrecsam yn gystadleuol. Arwel, wyt ti'n hapus? Ti'n hefo dy het Nostradamus unwaith eto? Dwi'n meddwl nes ti sôn am gêm gyfartal a buddigoliaeth ar y cae ras? Mwy na hapus efo 4 pwynt. Nes i ddeud 4 pwynt, ond ffordd arall rownd nes i ddeud, ond so ti wedi cymryd 4 pwynt o'r 2 gêm yna yn hapus braf. Dwi'n meddwl oedden ni dan dipyn o bwysau yn yr ail hanner yn erbyn Portsmouth o be o'n i'n gwylio'r gêm yn Glanllyn, a o'n i'n teimlo bod ni'n lwcus i beidio ildio gol yn yr 20 munud ola. O'n i'n teimlo bod ni under the cosh, fel maen nhw'n deud. A cyfle Brian eto, hon oedd yr hawsa o'r cyfleoedd yma di fethu eto, dwi'n meddwl oedd o just dinc oedd eisiau'n fan yna. Ond dyna ni gael pwynt gwerthfawr, a o'n i yn y gêm yn Charlton. Ond am byd i wahanu'r ddau dim yn y hanner cyntaf, oedd hi'n cagey iawn, oedd hi'n dywyll iawn yn y cae ras, oedd y dorf yn wych, o'n i'n teimlo wedi cadw'r Syrcas i fynd ers gêm Coventry. A ar i ni ennill y gêm ne'n sail y perfformiad ail hanner, dwi'n meddwl, o'n i wedi gwella'n perfformiad syth ar ôl y cic hanner amser. Nath yr eilyddio llacio'r gêm chydig bach, o'n i dan chydig o bwysau syth ar ôl eilyddio, a nath yna neb yn y tecend weld y cic o'r smotyn yn dod, nath yna neb weld y llawiad, a nath honno ddod o nunlle. Sa'i di bod yn gynlyniad gwahanol, so ni ddim wedi, neu sa'r Llymanwr ddim wedi gweld i, a sa'r Conco heb wneud yr arbediad na ar diwedd, oedd yn wych. Felly, da ni wedi wneud yn dda iawn i gael y 4 pwynt na. Mae'n
fel yr Ifor yn deud na, mae'n edrych yn dipyn iachach rwan yn nesau at y gemau dros y Nadolig, felly hats off Parky. Ydy, mae'n gyfle chydig bach, da chi'n gwybod, dwi'n licio ystadegyn, bofri yna hyn. A yr ystadegyn mawr Lenny oedd pwynt y gêm yn mynd i, wel, chi'n cael mynd i lawr i fod yn onest. 2 bwynt y gêm yn rhoi chi'n agos iawn i'r llefydd automatic, ond mae pwynt a hanner yn mynd i roi chi'n agos iawn i'r gemau ail gyfle, a da ni wedi cael mwy na pwynt a hanner y gêm ers i'r ffenest drosglwyddo gau. Wedyn, ers i ni gael yn tîm llawn, a pawb arall fod efo tîmau llawn, da ni erbyn hyn yn sgorio ac wedi cael 2 bwynt y gêm yn y 5 gêm diwetha, ond falle fo hynny'n uchelgeisiol iawn. Ond da ni wedi ffeindio yn patrwm, os ni'n deud dod. Da ni'n wedi mynd yn anodd i'n curo eto. A falle fod y dal werth nodi, y 2 gêm da ni wedi colli, ydy'r 2 gêm cynta ar ôl y toriad rhyngwladol. Felly, bydd y trip i Ipswich yn un diddorol i Parkinson, achos ydy o wedi dysgu o'r 2 gynt, ond heblaw am y 2 gêm yna, da ni wedi bod yn chwarae'n dda yn do. A wedi, i fi, mae Parkinson wedi newid y tîm yn achlysyrol i gadw'r coesau'n ffres. Sawl i ddim yn cytuno fo hynny ad y gêm Caerdydd, wrth gwrs. Ond mae o wedi eilyddio, dydy? Mae o wedi defnyddio i garfan am unwaith, sy'n wastad wedi bod chydig bach o wendid gen Phil Parkinson. Felly, os ni'n edrych dros y 6 gêm yn ei cyfanrwydd, pwy ydy dy chwaraewr di, Efor, so ti'n dweud? Dwi'n meddwl mae'n lot i ddod, fel ti'n dweud, mae Conco wedi dod yn gry iawn o 2-3 gêm diwetha. Mae Hyam yn gyson iawn, dwi'n licio fo'n arw. A Keith Moore, problem efo Keith Moore, dwi'n meddwl bod ni'n orddibynnol yna fo. Os dwi'n brifo, dwi'n gwybod beth sy'n ni'n neud. A da ni'n gallu chwarae i unrhyw batrwm arall o be wela i. Dwi'n deud yn bob tro, ond di brodau sy'n brodau'n ffitio fewn. Felly, dwi'n hapus efo pethau yn mynd, just y gorddibyniaeth yma ydi ond e. Fydd o'n ddiddorol gweld pryd fydd Rathbone yn ffit. Lle fydd o'n ffitio mewn hefyd. Mae yna lot o chwaraewyr wedi codi gêm nhw, ond os o ddim man gwan amlwg yn yr 11 cyntaf. Siwr na ni drafod cryfhau'r garfan, ond os di pawb yn ffit, da ni'n dîm da. A mae werth nodi fod Dan Scar wedi dod, oddi ar y fainc yn y gêm yn Middlesbrough, heb chwarae am wythnosau, a fel nath o llynedd ddod i fewn, a chwarae yn dda, a chwarae rhan bwysig yn perfformiadau gorau ni, felly mae o a wedi cadw, wrth gwrs, bobl eraill allan o'r tîm erbyn hyn, felly mae hynny'n werth nodi. Rhywun arall di tynnu dy sylw di Arwel? Debyg i fo, rili, cyfuniad na o Hyam a Sheaf a Max, rili. Maen nhw'n gyson iawn, a maen nhw'n chwarae'r safon ar lefel uchel iawn. Dyn nhw'n gwneud camgymeriadau'n aml iawn. Ddim llawer o dim byd flashy gan Sheaf, ond mae'n gwneud i rôl yn dda iawn. Dwi'n poeni bach, oedd George Dobbs yn yr enghraifft yn ebyn Charlton, ti'n teimlo weithiau, mae jyst oedd a headless chicken. Mae'n gweithio'n galed, ond mae'n jyst yn neidio o gwmpas y lle. Ti'n gwerthfawrogi, traed ar y ddaear gan Sheaf o bod on. Mae'n gyson iawn, dwi'n licio hyn amdano fo. Cybore wedi gwneud y dda mi o, wedi bod yn bwysig iawn. Dwi'n meddwl, os rhywun yn cymharu perfformiadau fo efo perfformiad Dwrach Longman ar y penwythnos, nath Longman ddim creu lot, oedd yn cael y bel i fewn i'r bocs, oedd yn gweithio'n galed, ond oedd ddim yn effeithiol iawn, felly mae rhywun yn gweld yn ar y deg bod na ansawdd chydig bach uwch a chydig bach gwell i rhywun fel Cybore neu Longman o ran asgellwr neu o ran wingback sydd yn ymosod. Felly, wrth gwrs, mae Keith Moore mynd heb ddeud, rili.
Ydy, wedyn, wrth gwrs, fel o'n i'n deud, o Callum Doyle ddim wedi cael ei le nôl ar ôl cael Cerdyn Coch, ond Dan Sca ydy mwy na heddi le. Da ni yn edrych yn well tîm efo Cacace, dwi'n meddwl mae'n biti fod o wedi brifo, ond falle i Wrecsam wrth ffaith fod o heb chwarae yn erbyn Charlton yn golygu fod o'n cael pythefnos i orffwyso. Keith Moore, wrth gwrs, ddim yn mynd i garfan Gymru chwaith, felly gobeithio fydd o'n ôl, as fel Efor yn deud, mae o'n bwysig iawn i'r ffordd da ni'n chwarae. Mae bo a Windass, wrth gwrs, wedi bod yn ddylanwadol yn y gemau yma hefyd. Felly, mae rai bod yn hapus yn does. Da ni'n wedi ffeindio'n ffordd i fewn y gyngrair. Da ni'n ddim yn ildio llawer. Dwi'n meddwl bod erthi Arthur y Cwanco symud i Wrecsam, mae o wedi cael mwy o lechi glân na unrhyw golgeidwad arall yn y gyngrair peldroed. Felly mae hynny'n dangos fod o'n gwneud camgymeriad bob rhywun hyn, mae hefyd yn gwneud lot o saves pwysig yn dydy. Wel, werth sôn falle am beth sy'n digwydd yn weddill y gyngrair. Da ni wedi sôn yn barod o lot o bobl yn dweud fod swydd Phil Parkinson dan bwysau, ond mae o yma o hyd a falle y fwy saff na mae o wedi bod am dipyn o amser. 4 rheolwr wedi mynd yn yr wythnos diwetha. Norwich, Middlesbrough, wrth gwrs, mae Rob Edwards wedi mynd i Wolves. Abertawe wedi colli rheolwr hefyd. Felly, mae o yn ddiddorol gweld mae bobl yn dechrau edrych tuag at y ffenest trosglwyddo yna yn mis Ionawr. A felly, arwel, o'n i just gofyn, nes i'r cwiz yma efo Efor, gafodd Efor 6 allan y 9 yn gywir, felly gweld sut wyt ti'n neud. Mae yna 3 ffenest trosglwyddo wedi bod ers i Phil Parkinson fod yn y clwb yn mis Ionawr, achos ar y tymor nath ni fyny o'r gyngrair genedlaethol oedd Sean Harvey di llwyddo i dileu y ffenest rhyngwladol fel pawb arall. 3 ffenest trosglwyddo, da ni wedi cael 3 chwaraewr yn bob un. Pwy ydy'r 3 chwaraewr yna? Pesw dwi'n gofyn achos mae o'n arwain at bwynt eitha diddorol i ddilyn. Ffenest trosglwyddo mis Ionawr, ti fel fan? Ia, ffenest trosglwyddo mis Ionawr. James McLean? Na, ddoth o'n yr ha. Rathbone? Na, ddoth o'n yr ha hefyd. Ti'n meddwl ar y spot. Dobson? Na, ddoth Dobson yn yr ha. Felly, ffenest trosglwyddo cyntaf yn y Ionawr cyntaf y Parkinson. Y rheswm mae'n ddiddorol ydy ddechrau, da ni wedi torri ein record drosglwyddo mewn 2 allan o 3 ohonyn nhw. Merlin? Byddwn ni'n cyntaf i dorri'n record trosglwyddo ni? Palmer? Dwi'n gwybod. Oli Palmer, cywir. So oedd y ffenest trosglwyddo cyntaf. Palmer, Callum McFadzean a Tom O'Connor oedd y ffenest trosglwyddo cyntaf. Yr ail un oedd yn yr ail adran gafon ni Jack Marriott a Luke Bolton a Liam McNicholas. A llynedd, ti'n cofio'r 3 nath ni gael i fewn? Sam Smith. Sam Smith. Jay Rodriguez. Jay Rodriguez a... Oh, God. Dwi'n siŵr. Sca? Ryan Longman oedd y trydydd. Yr heswm wedi gofyn y cwestiwn oedd, dwi'n meddwl fod o'n falle'n dangos y math o beth mae Wrecsam wedi wneud yn y 3 ffenest drosglwyddo diwetha, sef 2 waith wedi torri i record drosglwyddo am ymosodwr, ac yn y 3 ffenest, da ni wedi cael ymosodwr a wingback yn bob un. Felly, Ifor, ti'n meddwl fyddwn ni'n chwilio am ymosodwr a wingback mis Ionawr yma? Ydw, os di Cobori mynd i'r
African Nations. Fydd rhaid ni chwilio am rhywun sy'n gallu chwarae ar y ddwy ochr yn ddelfrydol. Rhywun sydd wedi enni'n Wrecsam, sy'n gret. Rhywun sy'n chwarae i Gymru. Rhywun efo'r initials NW, falle. Sy'n gret. Bydd Forest yn gadael. Ond ydy ni'n y bracket yna o ran arian? Ti'n gwybod, allan ni fforddio rhywun fel Nico Williams? Mae'n un gwestiwn. Os di Cody mynd i Wolves, croesi bysedd fydd o, fydd angen cael cefnwr canol eto. A wrth gwrs, ymosodwr rhywun fel backup i Keith Moore. Ydy hynny'n mynd i fod yn rhad, na di. Felly, falle fydd yna'n ffrestri na lle da ni'n torri record fwy na unwaith, dwi'n gwybod. Ie, mae'n swnio'n wallgo i ddeud hyn, ond os ti'n edrych ar yr hanes, allu weld yn gwario 10 miliwn ar ymosodwr. Neu, dwi ddim yn meddwl bod Nico wedi dod draw eto, ond dwi'n gwybod nes i siarad efo i ewythr o'r dod o blaen ac oedd o de hwnna, mae'n aros yn Forest am y tro. Mae'n cael gêm o dan Sean Dyche yn dydi wedyn, dwi'n meddwl bod o'n debyg, ond gael breuddwydio. Ie, dwi'n meddwl, mae'n dibynnu ar y rheolwr, dydy, a eto, ti'n gwybod, da ni dechrau dod at y pwynt lle falle bod gen i ddigon o bres i mae'n sôn fod falle yn y rheolwr newydd yn mynd i Fulham yma, wedyn mae'n un fel Harry Wilson yn dod o bobl bosibilrwydd dydy, falle blwyddyn nesaf. Arwel, os yna rhywun wedi tynnu dy sylw di neu unrhyw safle os ti'n licio weld yn arbennig? A chi'n, sôn am Nico Williams, mae frawd o'n chwarae Denby Town yn deirach yn tho seinio, fel wingback. Dwi'n meddwl, mae werth nodi bod James McLean wedi cael i'w ganfed gêm dydy ar y penwythnos, felly dwi'n dilyn o'r cyfryngau cymdeithasol. Mae'r post mae'n drefyn i'n ddiweddar, mae'n bach yn nostalgic, so dwi'n mynd rhaid gweld fydd o yn gwneud tymor arall ar y cae ras. Felly, dwi'n meddwl bod angen cael wingback. Oedd Longman yn ddigon da, ond dwi'n meddwl bod o'n wych. Mae Barnett ddim rili wedi cael cyfle tymor yma, wedi cael bits parts o'r rôl mae wedi cael, ynddo. Mae'n anodd dweud lle fyddwn ni mis Ionawr hefyd o ran mynd am yr gemau ailgyfle nes di pethau'n dal i fynd fel maen nhw, fydd gen ni gyfle gwirioneddol o fod yn y gemau ailgyfle. Os di hwnna ddim yn realistig, ydyn ni angen gwario ynddo. Os gen ni garfan ddigon dda i consolidatio yn y bynnag maen nhw'n alfo. Os dyn ni ddim yn mynd am y big push na, ydyn ni angen gwario ar y pwynt yma. Gan gymryd byddwn ni'n saff. Fel ydyn ni'n gynta, mae o'n eitha brywychus o ran turnover rheolwyr Abertawe, 3 pwynt, 4 pwynt o dan Abertawe. Dechrau i'r tymor dydyn. Ac yn amlwg mae yna 3 tîm ar y gwylod sy'n stryglo yn ofnadwy. Maen nhw wedi agor bwlch rhwng y 3 yna, mae'r rheolwr wedi mynd, felly dwi'n meddwl bod Paki mewn perygl felly, ond mae'n anodd dweud, mae'n dibynnu lle fyddwn ni a be di'n dyheadau ni. Oedd anab bod yr perchnogion, samond un dyhead, really, gen nhw nag oes, a awch a pres yn dod hefo fo, so os da ni'n dilyn yr un patrwm, wingback, sy'n ni cael ymysodwr ifanc cyflym falle, sy'n ni'n mynd ar rhywun hytrach na rwy'n ni yn lle Keith Moore, sy'n ni'n mynd am gyflymder fyny ffrens, da ni'n mynd ffast iawn fel ffrens, sy'n ni'n dweud. Na, mae o'n gyfnod cyffroes unwaith eto, dydy, a mae o'n od bod ni'n gallu crybwyll enw a chwaraewyr yr uwch gyngrair fel posibilrwydd. Oedd prifweithredwr Williamson wedi dweud mewn cyfweliad yn ddiwedd ar y doedd ar Wrecsam podcast bod o'n meddwl fysa fo'n cymryd 3 ffenest trosglwyddo i ni gael tîm ar gyfer dyrchafiad. Felly maen nhw'n amlwg yn gweld y ffenest yma fel posibilrwydd i gryfhau'r tîm. A mae'n ffenest od, ydy. Ti'n gallu gwario lot mwy na'r gwerth yn aml, ond os ydy rhywun hefo 6 mis ar ôl yn ei cytundeb,
mae o'n bosib i ti falle roi cynnig a cael nhw cyn iddyn nhw fynd yn rhydd ar y farchnad. Felly os wyt ti'n, os gen ti rhywfaint o bres, fedri di chwarae a to o na sôn, falle dyna beth o'n nhw'n gwneud efo Nathan Broadhead nes blwyddyn nhw gen efo ar y gytundeb. Felly mae yna gyfle i wneud gwahanol bethau. Pwy sy'n gadael felly? Pwy sy'n gadael? Pwy sy'n mynd? Wel, nes di grybwyll, mae'n sôn fod Conor Cody yn mynd. Mae o'n codi cwestiwn am bobl fel Elliot Lee yn dydy, sydd wedi bod yn arwr i'r tîm, ond wedi anafu. A wedyn, mae'n od o Conor Cody a Hardy pryd i cyrraedd, ond falle os nad ydyn nhw, os nad ydyn nhw'n cael ei fewn i'r garfan, a maen nhw'n chwilio am bobl newydd i fewn, wel maen nhw'n bobl amlwg i, allu weld Hardy mynd yn ôl i Plymouth o medru. Felly... Dwi'n meddwl pobl fel Rodriguez a Cannon, maen nhw wedi brifo. Dyn nhw'n mynd i gael ei lle nôl yn y tîm na dyn. Na, ond hyd yn oed ti'n sôn am falle un wingback a falle fel yr arwol y dweud bod bosib iawn bod James McLean neu Barnett yn mynd i fod yn un o'r rheina hefyd yn dydy. Felly mae o'n... Geith James McLean job yn edrych ar ôl y car pack, dwi'n meddwl. Ydy, mae'n gyfnod diddorol, ydy, dwi'n meddwl. A falle fysa fo'n handi i ni, os fysa Conor Cody yn mynd i fod yn hyfforddwr yn Wolves, fysa, dwi'n meddwl, mae o wedi syrthio i lawr y dewisiadau yna heb amheuaeth, a mae... Mae wedi bod yn siomedig, na ni fod yn onest, rhaid. Mae wedi colli gyflymder i gyd, yn dydy. A ti'n sôn am pwyntiau fesel gêm, a dwi'n siŵr bod pwyntiau fesel gêm efo fo yn y tîm, a heb dda fo yn y tîm, yn andros o wahanol. Yndi, wel, i gêm ola fo oedd y gêm gyntaf yna ar ôl ffenest rhyngwladol lle gollon ni QPR yna, so ers i fo fynd, da ni wedi colli, a wedi ennill sawl un o'r rheina, felly na, heb amheuaeth. Felly, cyfnod cyffroes i dîm y dynion. Mae hefyd yn gyfnod cyffroes i dîm y merched, dal i chwarae'n dda, buddigoliaeth o 9 gol i ddim, yn erbyn Llandudno, penwythnos yma, yn y gwpan, a yn dal i frwydro ar frig y gyngrair efo Caerdydd ac Abertawe yn y gyngrair. Ti'n disgwyl unrhyw newidiadau yn y cyn-dolig arfol? Na, dwi'n meddwl, gen nhw garfan eitha, mae'n dipyn o ddyfnder yn y garfan rwan, mae'r chwaraewr newydd wedi cael impact yn syth, maen nhw'n dechrau, maen nhw rhoi faint o gols, 9 gol yn erbyn Llandudno, ia. A maen nhw'n chwarae Pontypridd nesaf yn y gyngrair, dwi'n meddwl. Gêm dylen nhw i hennill, dod am cup upset ar y penwythnos, dwi'n meddwl mae'r tîmau sydd wedi bod yn yr uwch gymrair yn y ddau dymor dwytha wedi mynd drwodd yn y gwpan, felly fyna ddim gêm hawdd os y ffasiwn beth. Wedyn mae gen nhw rynyn wedyn, maen nhw'n chwarae Caerdydd a Abertawe. Abertawe adre, Caerdydd i ffwrdd. Dwi'n meddwl na gêm Caerdydd neu ffwrdd fydd hi. Pwy bynnag sy'n ennill honnau, fydd ar y brig ar y toriad, dwi'n meddwl. Mae gen nhw'r ansawdd i wneud rhywbeth ohoni. Dyn ni wedi sôn yn y gorffennol dydan. Mae gen nhw chwaraewyr cyflym, Barker. Mae nhw just ar safon gwahanol i... A po barchu Rosie Hughes, ond dim yn cael llawer o funudau ar y cae ar hyn o bryd. A mae yna chwaraewyr cyflymach na hi sydd yn gorffen yn well. Mae'n syml hynny, dwi'n meddwl. Ond beth sy'n braf gweld ydy Marion fel Rosie Hughes yn dod o dde ar y fainc ac dal i ddylanwadu'r gêm, felly mae'n dangos fod gen ni gryfder yn y garfan nhw, ond hefyd maen nhw wedi cadw chwaraewyr oedd yn dylanwadol, ond maen nhw'n bennaf wedi dod â chwaraewyr cryfach i fewn. A eto, o'n i sôn fo Williamson yn y cyfweliad yn sôn pa mor bwysig oedd tîm y merched, a fod wedi bod
i gynhadledd prif dimau Ewrop, ac yr rheswm oedden nhw wedi gallu mynd oedd achos bod tîm y merched yn y tri ucha yn eu cyngred nhw, achos doedd tîmau yn yr ail adran fel y dynion ddim yn gallu mynd, felly hynny'n ddiddorol hefyd. Felly mae'n amlwg fod nhw wedi dod a cyfarwydd o'r peldroed i fewn hefyd, felly maen nhw'n cymryd tîm y merched o ddifri Lenin, dyna dwi'n meddwl bod bendant. Mae'n mynd i fod yn dymor cyffroes, falle nawr ni'n ennill, ond da ni'n mynd i fod yn gystadleuol heb amheuaeth. Be ti'n meddwl, cwpan neu'r gyngrair, Rhifar? Un o'n nhw. Dwi'n meddwl nhw ganolbwyntio ar un o'r cwpanau, na nhw ennill un o'n nhw, dwi'n meddwl. Just gair am y gemau yma lle maen nhw'n curo 9 dim, a dwi'n meddwl Caerdydd i ennill 7 dim. Mae fwlch mawr does, a mae pobl yn canmol o mae'r tîm rhyngwladol, codi profil y gêm i ferched, ond eto dyn ni'n ei weld ar lawr glad mewn ffordd, dydy'r safon ei hun ddim yn codi, dweud y gwir. Mae hynny'n, dwi'n meddwl, falle bod dyn ni'n twyllo'n hynna ni fel bod gêm y merched yn llwyddo'n gyffredinol. Dwi'n meddwl, chwarae teg i dîm merched Wrecsam, mae'n greu bod dim yn iawn tymor yma, ond jyst fel pwyntau hangach, dwi'n meddwl sy'n codi hynny. Dwi'n meddwl mae'n anodd, dydy. Mae Wrecsam, Caerdydd ac Abertawe yn llawer mwy proffesiynol na'r tîm eraill yn dydyn. Dyn nhw dal yn llawn amser yma, i gymaru efo'r tîmau sy'n chwarae'n Lloegr. Ond wedyn, wyt ti'n sôn am dîmau sydd yn bell o fod yn llawn amser, a dweud dim hyd yn rhan amser. Felly mae o yn anodd yn dydi, ond mae'n syniad pa mor sydyn mae peldroed merched wedi denu sylw ledled y byd. Ydy. Dwi'n meddwl y broblem sy'n ti tymor hir ydy, os di Wrecsam yn mynd i aros y chwarae yng Nghymru, peidio ymuno ar pyramid yn Lloegr, mae rhaid nhw gael rhywfaint o elfen o gystadleuaeth, dwi'n meddwl. Da ni bron yn cyrraedd y pwynt lle da ni'n curo pawb. Ti'n mynd i fel? Gyda ti ffrindiau yn y chwarae Abertawe a Chaerdydd, be ti'n meddwl sy'n agwedd nhw i hynny? Ond dwi'n meddwl y blueprint o ran y Cyngor Lloegr ydy gwalia United yn de. Yna rwy'n siarad ar podlediad Corridor yn Sicrwydd yn ddiweddar un o'r hyfforddwyr. Nhw sy'n gosod y blueprint o ran llwybr i fynd, tuag at y WSL am hwn i'n de. Maen nhw'n hanner proffesiynol, maen nhw rhyw 2 neu 3 cyngrair o dan y WSL, so dyn nhw'n million miles o dan y lefel ucha 1. Yn amlwg, mae yna fuddsoddiad mawr yn faned, dyna beth sydd wedi digwydd, mae yna rhywun wedi buddsoddi yn y tîm, a mae gen nhw ferched ifanc yn dod drwy'r system, y cymryd dan un yr hugain ac yn y blaen, yn chwarae i Gwelyau United efo breuddwydion o chwarae yn y WSL, felly dwi'n yn gwybod faint o dorf mae Gwelyau United yn gael, dwi'n yn siŵr iawn sut mae'n gweithio o ran buddsoddi i cael pres i fyny'r clwb, ond fydd o'n ddiddorol gweld, fel oedd Ifan dweud, dwi'n rhaid gweld, da ni'n cwpl o ddynyddoedd o fod y tîm sydd ar uwch ben yr Janeiro yn ennill pob blwyddyn fatha TNS yn y tîm dynion ar rhywbeth felly, ond mae'n dibynnu be mae eisiau gwneud, be mae'r perchnogion a'r fans rili eisiau gwneud efo'r tîm y merched. Da ni'n mewn sefyllfa lle da ni yn curo pob gêm yn y gyngor ar hyn o bryd, felly waith nhw jyst canolbwyntio ar trio ennill rhywbeth am y tro, a gan i weld ar ôl hynny'n de, bydd gwalio o bosib di dangos llwybr at lefel uwch erbyn hynny. Mae gen nhw hyfforddwyr efo aspirations uchel iawn i gwaliad o gwybod hynny o be o'n i'n rand ar y pod, felly gan i weld. Ac wrth gwrs, os dyn nhw'n ennill yng Nghymru, bydden nhw'n cael chwarae yn Ewrop y bydden, a mae hynny yn antur. Dydy'r clwb ddim wedi cael ers sawl blwyddyn, felly mae hynny'n rhywbeth i edrych ymlaen at efo. A mae gennym ni gemau eto i edrych ymlaen at nhw. Mae'n gyfnod ar ôl cael 3 toriad rhyngwladol. Mae Wrecsam yn mynd i fewn i gyfnod rwan lle fydd yna lot o gemau
dros y Nadolig a'r flwyddyn newydd, doriad bach falle Cwpan FA, os ydyn nhw'n wedi edrych i newid rhai o'r chwaraewyr. Ond dyma'r adeg lle mae siap y tymor yn cael ei siapio mewn ffordd. Mae gennym ni gemau mawr i edrych ymlaen atyn nhw. Taith i Ipswich, sydd wedi dechrau ffeindio'i traed eto, sy'n dweud, ar ôl dechrau sigledig, a wedyn Bristol City. Dechrau dda, ond falle ddim yn ei gystal yn dod i'r cair at. Felly be wyt ti'n meddwl newn ni o'r wythnos gyntaf na'n ôl efo'r? Ddiddorol, hen glwb Ciffa Môr a Broadhead, wrth gwrs. Mae'n mynd un o'r gem na ti'n cymryd pwynt. Mae'n gem weddol adre yn ebyn Blackburn, dwi'n meddwl, yr wrsos wedyn. Mae'n dipyn o daith. Os da ni'n colli eto yn Ipswich, mae'n gofyn cwestiwn o be mae Phil Parkinson yn neud yn y toriad rhyngwladol. A ddylen ni fod yn chwarae gem y cyfeillgar? Neu jyst gorffwys, mae'n anodd gwybod. Oedd yn ddiddorol, nath o gyfweliad ar ôl y gêm, a nath o rhywun ofyn o beth ti'n mynd i wneud, nath o dweud, da ni mynd i ganolbwyntio ar orffwyso, a wedyn nath o dweud, ond ddim gorffwyso trwy'r amser, so dwi'n meddwl fod o'n dechrau sylweddoli. Mae'n diddorol bod Cicace a Ciffa Môr di tynnu allan hefyd. Ddim bod o conspiracy theory, ond o ran Ciffa Môr, sy'n gofyn eich ban chi am un, da chi'n meddwl bod o'n cael ei demtio i ymddeol? Dweud bod Cymru ddim yn cael canlyniadau da yn 2 gêm nesaf? Fydd o'n meddwl, dyna fi, dwi wedi cyflawni fe allai efo Cymru? Dwi am ganolbwyntio ar Wrecsam? Mi nath Craig Bellamy ddeud bod o'n meddwl bod o'n mynd i chwarae ymlaen tan yr Euros sydd yng Nghymru, wrth gwrs. A disgrifio fel rhywun yn ymladd yn tryfel troi yn do. Ond dwi'n meddwl, os wyt ti'n mynd i'r pethau yma a ti ddim yn cael gêm, mae'n mynd yn ddigalon yn sydyn iawn, dydy. Felly mae'n dibynnu lot ar agwedd Craig Bellamy, i fod yn onest. A ydy Craig Bellamy mynd i ddal i fod yna, wrth gwrs, sôn oedd Celtic yn edrych arno fo. Felly fi fydd o ddiddorol gweld beth fydd yn digwydd, heb amheuaeth. Felly, be wyt ti'n ddisgwyl gweld, Arwel? Ipswich gêm anodd? Mae'r ddwy mynd i fod yn gêm anodd. Mae'r ddau dîm yn yr 8 ucha neu pe bynnag. Mae Ipswich yn enwedig di cael rhedyd a ganlyniadau da iawn. Mae'n sgorio lot, 4 nebyn Abertawe, 4 nebyn QPR. Mae'n gwybod lle mae'r cefn y rhwyd yna, felly bydd rhaid i fod ar yn gwyliadwraeth o fanne. Bristol hefyd, mae nhw'n yr 8 ucha hefyd, felly mae'n mynd i fod yn ddwy. Dwi'n meddwl, sa ti'n cymryd 2 bwynt fanne, a gobeithio am driffwynt yn ebyn Blackburn yn de. Dwi'n meddwl sy'n ni'n bod yn uchelgeisiol iawn yn meddwl sy'n ni'n cael 4 pwynt o'r 2 gymynau. So 2 bwynt yn dda, dwi'n meddwl. Neu fel ti'n dweud dal, hain i beidio cael gormod o gemau cyfartal, so ti'n cymryd buddigoliaeth a colli'r llall. Felly, o ran cysondeb, so well gen i weld 2 bwynt, really. O ran gweld ni'n chwarae yn solid, a gawn ni weld ar y nos Fercher yn y Caer As neu Bristol. Da ni wedi troi'n look ar y Caer As yn ddiweddar, mae hwnna'n braf iawn i weld. Mae'r ysbryd i ddechrau dod nôl na. Oedd y tecend yn briliant ddisadwn, rhaid fi ddweud. Oedd, mae'r awyrgylch i'r gêm Coventry yn arbennig un o'r goreion ers tro, ond oedd o'r gêm Charlton hefyd, a Nathan Jones yn helpu hynny, dwi'n meddwl, a cael lot o sŵn o gweiddi tuag at fo. Felly mae'n teimlo, oedd e'n dweud wrth y blaen, dwi'n meddwl bod erbyn rwan mae'r cefnogwyr wedi dod i weld y chwaraewyr fel Kiefer a Windass fel arwyr newydd yn dydyn. Felly dwi'n meddwl mae'r cyswllt na rhwng y chwaraewyr a'r cefnogwyr yn ei ôl. Felly gobeithio fydd y Caer As yn parhau fod yn Coliseum 3 ochr, fel nes di alw o, Arwel. Wedyn, a dal i weld y tractors a'r loriau ar y cop, felly ara, ond mae'r pethau yn dechrau digwydd. Felly mae'n parhau at y cyffroes. Wrecsam ydy'r tîm sydd wedi cael mwy o gemau gyfartal yn y gyngrair ar y funud. A fel ystadegydd, dwi'n licio hynna. Dwi'n well gyda eraill un a colli un. Felly dwi'n fel gollwn ni yn Ipswich. Mae Ipswich chwarae dda. Mae'n gêm anodd. Ond
gobeithiol o buddugoliaeth yn erbyn Bristol City. Felly, mae yna gyfnod cyffroes o blaen ni, a gobeithio'n wir, byddwn ni'n gweld Bale yn mynd i mewn i'r gôl.